Küsimus suurele ringile. Mis on minu oma, mis kuulub mulle, Jumala ja looduse poolt, ja mis ei kuulu? Ja kas Jumal annab mulle vahest rohkem või isegi kellelegi annab midagi, mis tegelikult talle ei kuulu? Õige vastus on, et annab küll. Mul on elus palju kogemusi, sündmusi, kus ma nagu tahan midagi, tunnen, et mingi plokk on vastas. Proovin, okei, iga asjaga nii, et võib olla mingi takistus, aga palju kordi on plokk vastas ja ma ikkagi olen jonni ja mulle antakse asi. Ja üks liiklusõnnetus oli ka Tais niimoodi. Et ka pidin ühele üritusele minema selle väikse motorolleriga, eks ju, ja siis mitu märkele, et ära mine, ja siis paningi pärast puusse, eks ju. Jäin ellu, eks ju, aga ühesõnaga, ma ei tea, mitu nädalat ma olin seal niimoodi selline liikuv 100-aastane vanamas. Et siis, kuidas see juhtub, niimoodi paljud räägivad ka, et ostsid maja, nii palju vaeva nägid, võtsid laenud kõik, eks ju, ja pärast läksid lahku, hästi palju juhused on sellised. Et sinule kuulub see maja, mida sa jõuad osta. Kui sa jõua osta, lähed orjusesse, ma ei ütle, et laenud on head või halvad, ma ei hakka selle üle filosofeerima, aga pahatihti näitab see elu, eks ju, et materiaalse maailma orjus on pangandus. Et see südamerahu ja kõik see hirm ja kõik, mis sul võlgadega on, et ei tea, võib-olla veab välja, võib-olla vea, eks tuleb igat juhust eraldi vaadata, aga surm tuligi ükselt mehe juurde ja ütles, et aeg on minna, sinu nimi on, näed mul siin. Mees ütles, okei, et kas enne minekut võib äkki väikse kohvi pakkuda, et istume väikse, ütleme tee, eks ju, väikse hea tee. Kuna ma musta kohvi joo, siis ma pakuks teed. Ja siis istusid, aga mees pani sinna seda natuke tee sisse unerohtu ja surm ja magama ja mees vaatas nimekirja, surma nimekirja, pani oma nime kõige lõppu. Ja surm ärkas üles ja ütles, et aitäh, et väga meeldiv oli, et sa oled nii meeldiv inimene, et ma tegin erandi, et ma võtsin nagu nimekirja lõpust, võtsin nagu järgmise inimese, võtan järgmise inimese. Et elu on selline, et elu on suurem kui meie, loodus on suurem kui meie, Jumal on targem kui meie, tema teab kõike peensusi, samal ajal ta on kõigest erineva, samal ajal tema teadvus. Öeldakse, et isegi rohulibe ei liigu, ilma et tema ei teadvustaks, ilma et ei ole tema sanktsiooni selleks. Seda on muidugi raske uskuda, meie usk on võib-olla maksimum jõuab sinna nii kaugele, et on emake loodus ja selline energiate virvarr, et seal on mingi süsteem. Aga kui on mingi süsteem, siis ideaalis on keegi seal taga ka, nagu sa leiad arvuti metsa alt, eks ütled. See arvuti moodustus tuhandete aastatega. Ikkagi eeldus on see, et arvuti ikka keegi, mingi tüüp on seal tagana. Et head teadvustamist, mis kuulub meile, et olla rahul sellega, mis juba on, ikkagi unistada püüelda nende vahenditega, mis ei ole nagu orjusesse minek, nii mentaalselt kui ka materiaalselt. Igaüks ise vaatab, aga ma lihtsalt mõned mõtted tulistasin.